Kutwerekana soro kuoneka ati kwiru cha kutani nkutegeza kuntona muswali ya muswaje iyo mkata manyure kungoderi kimoya nga mtuzo wekitudwale cha wairagala omutade Meri sub county omu district yenu ye Budaka yasore kuoneka ati yailio mkaiteye soro kuoneka ata mfura kibo kubera kimo omkaliwe ero mkaliwe niye na soro kuoneka ata mkwata iyo mkatono deri komoya yazura soro kuoneka ata kwatagana no mchara wa mkata manyure kunga Michael Kigali nasolo kuoneka ati baba omusawanga omusaja musana kusawanga omunana omwogo guno mwogo gubanalire kunti basolo kuoneka ati baba omwogo mzizi batariko kuoneka ati baba basolo kuoneka ati bagufura kuberoji rabiro kwa kwikekana ngembere solo kuoneka ati aira omukunywa mumbere etyo tani kutegeza kunto mchara wa mkakati onu dereka solo kuoneka ati atandiko kulondola oluvanyuma lwokubanga bera uliranga oiba yatukire musano gesolo kuoneka ati amdiakiro mukene natandiko kwe wasi wasi kotekene kipanga intali kwaba mumwiga kusola kuoneka ati abenga akulima kasolo kuoneka ati omukali yekengera omumbere etyo era omukali ene yakolenge efulo timutasumba yatandikire kuoneka ata wuulya bana oitwa nyasimbira ina natandika okusengera lyako natoka paka kuwairagala edo kwisomera na wuulyaku inti bazima anakalo kuoneka kuwo alitandika kuoneka atigire okunywa tani nkutegeza kunta mkakati ono ye omkakati ono Michael bali nomwogo ogwasobere kuoneka ati guziza nugusibe kibira era nabanga oli kwa omukibira omwogo omwo mazima kwetuka ukwetukina mazwi kali nasole kuoneka ati aingira omukibira era tani nkutegeza kunta mkakati ono yali sore kuoneka ati azwa natali kuoneka ati aizo kuona oibae enzire jasore kuoneka atatambulamu byabiro kwakwikakana ngo mchalo onu yali yakagezyaku sore yali akagezya kuoneka ataingira okumwogo yasore kuoneka atajiria obugwere FM omwajo amale kuoneka atatumbule byoma byayo yemukana sore kuoneka ati yekengera omwogo embere jwalinga guli kutengetamu kuotekene nyembo jali kitandikiro kuoneka ati gizwero omo era ngo mkakati onu omchalanga tandikiro kuoneka ati alikuwana omutane yeye ebyalo nga kumpi bya manino kimo na manino yasore kuoneka ati kitawula omchalo nasore kuoneka atazo mumbera asore kuoneka ati gwiro kunywa yero omchalo nasore kuoneka atakwetukira mazwi paka yasore kuoneka atuko kuba kakati banu era berenga tumula kuna bantu basore kuoneka tegeza yajire mazima ngo ibae amalo kuoneka atalelere omwa omaudani we omumbere etyo era tani kutegeza ntomkatani yakubere ndulu n'omwogo ngeri gwali mzizi ngeula muntawulira endulu egiri kuzwera ng'omwogo kyawazira kuoneka ato mkatono Deriki atawula maniko n'omukyalo ono amanywere ku ng'omusenero Edinasi omukyala wa Michael solo kuoneka atawula maniko basolo kuoneka nti baba iyo mkakati ono mchalo ntagalonza sore kuoneka atawula maniko paka mkika era nawo mkakato maiko ena atawula mkika chabalangira esore kuoneka ati bakulu batyamu nnaku lwatyanu omubere n'owaisaza wekika chabalangira omukata manyure kungeji banene ku nti dokita basore kuoneka ati batyamu musoke gino era biro kwakkarango mchalo onu Oderika sore kuoneka atanyonyola enzize jasore kuoneka atalondola omaibae paka sore kuoneka atamutukaku omwogo gubali noidani we ejibali nga bamale okuoneka ati baba okwekola okubanga baba okulya ebintu. Maite jorukore natyama nalya yamala okulya ffe namala okulya nalya nali nkwegera damamba nga nyankaladwa na mugango amala okusanga ntwalade omugamba natandika okukunika iboba lyenu amala okukunika nga nzwaye bakale badange nga bamaizi nanfyoma kadomolo njagiri ono atyaima akwisonda netebe yo nange eri akwisonda awo nkwata kidomolo naye abira okwiruba tubeeyo nga twira eitwairire ntuuka ika ninjeta omwana yabeiro nga amuwulya nze twaito wabire ina atabire kunyanza abire kunyanza aleke gaali natambula bigere engeri gyakola tobutyere guli emulikize nange nkwata egaali ganjaba natuukire eyo kulwa omukulimba sente njagiryo baba odo munzira nga balina omutyere nimuwulya baba oineko mutane wenu ataanze nkala okumuwona nkyuka ninjira negaali endagirire ntuuka ade okunaana okwisomero kulwakaana ginasanga inekwanu mbuulya nze tomboneireko ibangi atuibaale oya ninire mungulu akwibaale nimba omwana egaali nze ntokanje egaali eyo nze ninindira mukwibaala awo ntuuka ogusale guli adi omukala babosi yetu yali bakoma mu bijanjalo n'omukali wanani nga balukoma nenini njaba kali kumbona ntuuka kula obupinde giwali nsiryeku adi awo ntandika okuwona ebutusi gidisimbira zena ninsenja ebutusi ejo ninsenja ntuuka obukabira ninsenja usenja kabira akoze kamu baliye naye nga mbona onagoteranu nkitu kiti kadi oire nyuma ninjire nyuma nairire nyuma nimbona kanzira zena ninjiko mukanzira ako ntiyo nintankuna. Nankulanja banalo kwakona mbalengera baliwo natukire nze nageima paka gire vigere ono mukala mtyeme kumu vigere amukubira omugongo abatyeme ntandika okuba enduulu zenti nkwaita namutenga noderiki mwize muyambe mwize muyambe yena nakubira engendulu bali nate bakolera engeni kibawulire. Iyo omukyala oyo abeera atyo nga oluvannyuma lw'okwikira lusobola okuoneka nti ajwa ibaaye nodaniwe nga bali omwogo era tani nkutegeeza ku nti ye iyo omukakati ono Deriki ye kika kisobola okuoneka nti kimuwulya ageza okuoneka nti yeegana banga ategeeza nti emyono omukali we ali kumusibaku byakumusibaku busiba beere yemwe yairanga era nga yaira omaaye onu nti mazima omaaye abere ng'ali kubanga tibali kukwasagana ekisobola okusobola okuoneka nti abutekayonyere niye abere omwogo natandika okwekulunya kulukunya kuwo n'okumenyamenyera iwogo ye ogwerefu emuwetuukire kuwo nga mazima wakati bano gye basobola okuoneka nti basigika enkwaya worosobola okuoneka nti oleikirira nti niyawo ebizibu basobola okuoneka nti bikuula ebiina kotekere amo n'amaniko gesobola okuoneka nti gakuula ebiina muberetere imo kwebyo Bugwere FM ebere nga omukatono Deriki Tumwirenge ng'ebyoma bino bisobola okuoneka nti emusigika ku naringurira omukene nimwajiri asomo ina mwajiri asomo yawe nusio natora tigala tutima tuli onofire inze nofire neye tutyamao tunyumya nimukova nze saa mukitokera mukazi yakwera musanvu osumba emere kaisi oba kuma omusyo osumba engenge owatanigiti omuwogo awo fere niwo yankobera baba Michael ankobera okunywa neza omubiri niki mbulamu maani ndi mulwaire tinamaleku ate woizo akole niki oyo twatuyambaga okunye nalinga ine nakasibetwange era ntwizanu narantu wabaire Moses nopita abantu babiri nga bawo tukula ate kina kindi ati Moses nimkosa ndagala nasala nkarakatanga mukina ofire nawe kule damenge wasusanga namuganza ona ndivaiza oyo jajo namuganza vaiza abo tuyambaga natususame imitandiko okunya omo namutenga neyanga niyo yazoereire okupalisa modu wawe naizana natuukana natwagira tulwa ona nofire namukatente obalukunya nama okweta nomukama ikoro nitambula nziza niyo okutuuka ikana najira omukali wange ulaliko pana nkaba amakubo ngari kutumula ebigambo omukaba amakubo ngari kukunyaminkirize nituuka niteka hakiba iyabaira iyamboine ngangirire. Yomkakati omwo ya Deriki Abera tomu bigambo era tani nkutegeeza ku nti yo mukyalo n'amanyolo ku ng'omusenero Edinasi asobole kuoneka ategeeza nti mazima yasobole kuoneka ataikire mu lujjude lw'abantu babeerewo era nasobole kuoneka ataikire mazima nga yabeere n'omutaane we oluvannyuma lw'eibaaye okuba nga yaba kunywa owaire omukunywa aira nga atemeire nasobole kuoneka ate okusamba egaali nasobole kuoneka atemeremererwa yo mukala nga ategeeza nti yena muntu alina omusaayi ogutambula yo ibaaye njero gw'okunywa omwenge niyo gosobole kuoneka ate akunoniangana n'omutaane nakata sobola okuoneka tabe nga mumalira ebizibu ebyabanga inabyo yekisobole kuoneka ati kitawulekeka omumbeera yawukambwe ine ino obubere nawo omusajja era omukatana bere nga ategeeza nti oibaye naddala ng'aba nazo omubaala nga kitemeire era mazima omukakati ono owagezyako okukola ekintu kyonkyona oibaye awulangire kyasobola okuoneka ati yenyenyamu ekintu ekisobola okuoneka ati nabanga ategeeza nti eni yeetaaga okuoneka ati akyusako womi n'okusobola okuoneka ati owairo okuoneka ati ateeka kuma owairo omuyaka omumbeera etere omukati ono abere nga tumulakeera abantu yo Bugwere FM ebere nga eri kumusigika ddala nga owaikirira okuoneka nti ddala omutaane asobole kuoneka nti yegaita naye okukola naye obufumbo. Era nonko titoiranga ina iwo bairo izangane sawa ina mbere zizange sawa isatu kuna obairo njejanga ina andi mbwizo mugando wange izeikana mukyame nti maikoro mwenge naiza nandigara ani mbere ngo namwifumbiro iwo bairo njejanga ina wankoberoti andi mwifumbiro mugande mulamozo mwifumbiro mwana inja mengo ne mudinga baigeire ate nomula munanko bata inka yakunonia jinagona kole niki aigeire wone imama nangira nimwe mwononero maikoro mendi nankolo bankangadira bana nimwe mwenge kwako era nimumumala kesente mwiza muginga munyingirire mukamtitikinuma ogwange guwora imwenga muli baba. Yatani nkutegeza kuntabakabekika basore kuoneka twazo mumbera bantu bano sore kuoneka twabalagira tibaliro kuoneka tibakubangana nemigo ejamani no kuoneka nto mwana okubanga dala sore kuoneka ntaire mu bigere byaite rabanga ategeza nto mukati ono bamwetaga ku embuli kwotekere n'enkoko okuoneka tokubanga bakole b'emikolo. Yatani kutegeza kunteji mukata manyore kungo otagwa Anthony nganiwe omuganda wa Michael onyero omukali abenga tegeza nti mazima omuganda yaberenga uruwaira abakumweta nasolo kuoneka atabenga izero omukyala we amwigulirewe era omukakati naberenga tegeza nti mazima omukyala yaberenga mutegeza nti omugandawo aizanga temeire ebintu bisolo kuoneka nti byomunyumba bimulemererwa ekere kyawoinenga mazima ena alina okukola kikyo era aberenga complain uko omuganda ye nasolo kuoneka atakuwa omuganda yakendezeko mwenge atandike kuoneka nti ena noniake message giri solo kuoneka ataswajanga nakuna jon amalina banje taniso tagwa Anthony enga zuwera atadde mmeri ebintu ebikwatagana ano mumaka gano aga Michael omuganda wange Michael abeera izanga ikowero kunda mukyato izongerekere eika omukaliniki omukalaigairo nintuuka ninje tomulaba omulamu oigulo nanjigulirawo ate omugandawo oluwanyu okutemera olumu bakoze tokyukira eno abawula mamaani ate abawula mamaani nimukoba mulamu ogumiikiriziku ate iba yawula mamaani gakola niki agakyuka okumu ogone naye ketumuletyo nankuba mugalwa nanemesirye abantu wayabeka munkoli bamunywisha omwenge nanyana wamu nimukuba mulamu gume abantu tukolere niki tukulire obanga ogulire egaali empyaka tokotekairirange kali niki mpyaka olingirira abana wakabyala bameka omukali naikirya nakola niki nabaawo ate nikuba omugandu wange okendezeko omwenge mugandu wange nakuba nze omwenge tenywa ino n'omukalulu omusabako anyima tena ninjirira omulamu nimuka mulamu omugandu wange akuba wakusabako mwima omulamu nokuba ota mugandu wange abawula mamaani esawa yatemera tusobola okukola niki okusamba egaali nze nimukazi neti nti we nikikwita tolukumukwanga okulekawo niki omwenge nikuba omugandu wange nimukoba mugandu wange nze ti mugandu wange ona olukwetegereza entumula omulamu gyatumulamu Yomkakato tani nkutegeza kontazira solo kuoneka atasaba bakati bano kubanga bairo mu eregeze kuoneka akako mukalo ukanga omunyumba batandika kuoneka nti bairo mufumbo wawe kikulu nebe abiro kwakana ngensonga jeyongera kutama kabe mulamu yasamba omuntu nabo omupiira gwagulire ikawo asambire ikawo kulugaawo oba samba gugwe kumawaawo bagweina abagule niki mpira gwe ata nzebe nzenga atyo be nimukwati ano mpira siyasambe ati kadi uwo muntu oya mwigulwe munyumba mumwe abagoneneze ngone muno abahana tinazwe muno zena nindeko omulamu nentiko omugandu wange zita igule iyo nkole niki wayingire wegonere mugandu wange naigulawo munyumba enene eye nakati neizo ntakola tena eizo tiyagonomu ntakaisa gone kulire wange udi zena makezi nimbona niko omulamu zeti mulamu otole mudowulire okanje mudi era omulamu ye nauda natola mudowulire nairya mudi nimukaze alero mugandu wange lero tiyanywe kasi naiza samba niki omupiira atakasamba omupiira ogwo nga mukalwe ati kale paka saawa enu niko maawo alwati ano kikale kiruwo munange bakweta omwizi wange n'omutaano waiswe oderiki omuwogo kale yo mukali alukoba ate kigire nawo oderiki nyolokete muletyo namu emani niki ipamu achakwira era owulire omukali kyawukoera ati iso abakali besi tibasyoyenge iyo gugwenga gwolere ekitegeeza mbwise tusyoyesya besugwe Kati wabere ate mu bigambo byawera tani nkutegeeza ku nto omukyalo nyemera era nga omukyalo niyo mukalo omukulu okitundu okwo kya era nga okike kyabalangira yo omukyalo nyemera Robin azasobola okuoneka atazuma ekikolwa kino ky'abaana bakala bato bato okuoneka nti okweirirya abamaawe nate nabalawo nabasobola okuoneka nti bakufumbirwa obutatyako obukola osobola okuoneka nti oira era omwana waibaawo. Ninze omukalo omukulu muluga muno banjeta Namuganza ndi mukaki walya Edward ng'one yakolere kikolwa kino mutaane wange mwana mwizi wange niyo Oderiki muwoya Deriki okuza omumaka ga mugenzi nambulozi okiwalyo nambulozi nga niyo zeizaye abyala niki abaibaiswe omwana oyo maye yamulekere era isabaira tutumuliranga nti nze ndi mufuubi kubaita yatambwire omaye nano baano kaisi nafwereeyo okuprojekti eyo ekitegeeza nti iye ngo waawulo maye asalirewo ntaba kaite etiba maye ekyabaira tukoba lwatu nga bakoba lwatu omukali omunaisi oyo ebintu ebyo ebyabutukire twamukobere nti namutengo bireke wesenyiwo omwana ebintu bibutukire yatukobera ati muku. Nkume mwalinkwata era oluvanyuma lwako omukali onanyere niya kwaite kaisi nakubendulu kaisi isi twatuone ejja bakwati mukali wa Deriki mumuwogo musana perekete sawa jabaire tuli mumunana awo omukali oyo wa Maikolo omwizu wange abalamba kubiriza abalya abendi nabo mu kitundu muno nokuluga n'abakali abanange obango iziro kuluga ng'oli mukali mukulu weesenyiwe omwana aba mwana tabanga kuibaawo owe tuize okusumba tusumbira baana naye tosobola okukoba oti nze buli mwana yaliireko ekijjo kyange alina okusasula iyo mukali omunaisu natukoba ekyo kale nkubiriza abakali abanange owoba oli mukali mukulu tuweirye ku mwana wo weewe ekitiibwa obe muntu omukulu era nga nze mbakobera ninze niki ninze onyemera Robina omukaki walya Edward yabarangira abere ati ninkutegeza kwa jaku maliyo mkakato Michael Kijali abere ngategeza nti mazima omukyalo ono ekyaswere okuoneka nti abere ngategeza nti omutane ono balina okumukangavula amuzwere okumukaliwe kuba mazima ono niyo mukaliwe era abere ngategeza nti ensonga ejja mukakati ono okubanga eri okumukaliwe mazima aswere okuoneka nti ategeza nti mazima kuba kumujoga era abere ngategeza tataka amaleo nebyawuko tuli nokuba bakafwanyu okumulaga akorere kibiki bino omuchikazi sibaka ebintu ebitulo gugu nomukaito omukaito dada oito akalaliwo oito dada akalaliwo lwizongera okuswani maiko wasikisire mwana ono manga ukaliwo kati bamukudeme migo migo jonga ntaletera kwainyo bamiko mmeka bamuweme migo abiri enawulire abitire emyezi oti musatu neterekwa nekika tutumulako nankola atize tinkwano omukaliwo olina okukakafu nengambula sirika neikwata newulire wundino yawire owuliri nintuma otaku nimukandoko omukalaire omukisenge nintuma n'omukanjala nintuma ogetu embali mbamulaga ndika ekisozi ate yawire nimukoba naira yatani nkutegeza kuto omukulu w'ekika kino omukakato Dokita Magezi gakola yo mukatamanyiwire ku ng'oyo nga niyo waisaza omukika ekyabalangira abaire ate omukitundu ekyetademere sasa tuli ana baana bakulaka bawulire mune bakutaka bakulira otya embere ekijo kifaana gitya babalangira nokira nga mungamane obolo mungai Derek no Derek nakwetera ko wange nenga nakwetere nakuye mukike nakwetere ko nakwete point wanje tole kunkuulira oti n'ebigambo byenkola nkuulira nze ebigambo nze bankoba ebigambo ate nze nsiza mwegendereze nnyo ebankoba ebigambo ntuuka gy'oli oba nkweta iwe nyeere gye mbulireko ebigambo ebyo tyaba nayo bantu batya era tyaba bantu batya nkukoba ebigambo ebyo ninkuwa nti mwana eyo kodi mukaito omukaito w'omutye era weegaana n'okwegaana kuko kwetu kyekisera tuli muka era kodi kibaawo ate n'omwana yo wakyaire olowooza omaikula okwakuba ebigambo ebyo omaikula n'ebintu bingi byange netasobola kutumula omaikula saadawula dooze tumula omaikula yadembere nakyani budereki nenkweta kwekyo nenkuba nti kwetotakanga omukalo w'omuntu ekini kyaire mu bantu abantu abasata bana ate kyokka baana emu musansira iswe tuli bazee naye tuba bazee twababye mutuleke n'abakali baiswe temulingira abakali baiswe nti bamekinya mwena mutukulye banywe batukulye akati ababere batyo omukika kyabalangira bona.